ti na numéro 2. Point numéro 2 ayeke une république bananière suite. Mbi tene tënë ti république bananière so mingi. Fade ye so mbi baa si ni laa mbi yeke tene na ala so. A-ita ti mbi acentrafricain na acentrafricaine. Tongana mo le gbia, mo ga gbia ti kodro. Mo so mo yeke le gbia ti kodro kekereke wala mbeni kekereke, il faut mo za tënë ti noko so atene népotisme. Mo ye gi koya ti mo laa aduti na ndö ti mbeni mbata. Tongana mo mu koya ti mo awe, mo mu umba ti mo, mo mu molenge ti ya ti mo, mo mu akogara ti mo, mo mu gi azo so ayeke nduru na tere ti mo titene ala gérer kodro, ala mu nginza ti kodro ni, asara ye kue gi ndali ti ala. So ayeke nzoni ape. Ni laa mbi ga ti fa mbeni tapande ni na ala. So amu e acentrafricain tongana buba, tongana azo so ala hinga ndo oko ape. Oko oko ape. Centrafricain, mo ma mbi. Mbeni munzu so iri ti lo ayeke wala Bruguière. Iri ti lo ni laa tongaso, fade ala yeke gi ngbe ala yeke wara. Lo yeke un peu cheveux roux, albinos. Munzu so ayeke journaliste. Comme atene na kodro ti e ge, azo ni so ayeke na ndö ti mbata ti gbia ni so, depuis temps ti Bokassa ngbii jusqu'à na temps ti Bozizé, gi kua ti noko, gi kua ti nzi, gi kua ti corruption. Fade ala ye, ala vérifier, ala yeke baa. Amunzu adiscuter entre ala kâ, ngbii atene non, c'est pas vrai. Bon, mbeni journaliste lo yeda na pokolo atene ni ga ti vérifier. Journaliste munzu so, mo ga na Centrafrique, mo yu bongo pendere, mo ga mo louer mbeni voiture so numéro ti voiture ni kue tongana ague na ministère ti transport si abaa numéro ni, apeut ti hinga wa ti voiture ni. Lo za drapeau ti Liberia na hon ti voiture so. Voiture ti adiplomate, lo voiture ti aconsul, ayeke mu numéro ti consulat, ayeke mu numéro, si ayeke consul ayeke CC, si ayeke chef de mission diplomatique ayeke CMD. Hein? Ni laa amu na mo. Mais munzu so lo londo lo ga awe, lo gue même lo gue lo baa ministre ti affaires étrangères. Atene baa Sirleaf Johnson so ayeke présidente ti Liberia laa atokua ni, ni ga na Centrafrique titene ni yeke consul haut représentant ti Liberia na République centrafricaine. Mo mu faux passeport ti Liberia, faux passeport diplomatique so, lo sara ni na mbage ti Portugal na ndo ti ambeni amafia. Amu lo awe, lo ga na Centrafrique. Lo ga lo baa ministre affaires étrangères, atene baa ni laa ni ga so, fade ande Sirleaf Johnson ayeke tokua na ni mbeti ti exequatur ni ande, si ni mu, si gbia ti kodro François Bozizé asigné awe, si ni ga taa vraiment consul général ni. Ah! Mo munzu so, mo ga mo si awe so, mo komanse ti baa ministre oko, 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 oko. Ministre so lo baa lo kozo ayeke ministre Makouzangba. Ala hinga Gaston Makouzangba awe? Atene Makouzangba o, baa ni ga so, ni ga ti sara usine ti allumette, parce que na Centrafrique ge, e yeke buba nginza ti vo allumette mingi gi na Cameroun. Parce que allumette oko so Cameroun ayeke ka na e pate ota, si e ka ge pate oku. Mais 15 francs, nombre ti famille na Centrafrique So mbi calculer, mbi ngua nzi kâ mbi calculer, ayeke 600 000 familles. 600 000 familles. Tongana e yeke 5 millions so, mo mu 600 000 familles, mo multiplier par combien? Ou 5 millions divisé par 600 000, si mo ke wara nombre, mo divisé par azo so ayeke lango na ya ti da ni, si mo ke wara 600 000 familles so. Donc 5 millions divisé par X égale 600 000. Donc so ayeke équation à une inconnue. Donc mbi za na ndö ti ala titene ala gi X ni so. Donc mbi calculer ayeke 600 000 familles. Famille oko ayeke utiliser allumette tënë ti maximum 3 jours, une semaine. Donc 600 000 multiplié par 15 francs multiplié par une semaine, dans une année, il y a 52 semaines. Donc allumette so ala baa kete kete so e yeke vo so, dans un an, en un an, apeut ti si milliard. Donc munzu ni lo ga lo tene atene ni ti leke usine ti allumette ge. Bon, Makuzangba o, e leke na ndo wa? Kanda munzu so lo ga so, lo ga na caméra cachée, comme lo journaliste so lo ye ti sara film laa. Munzu so aza caméra cachée kâ so, Makuzangba atene oh, lo peut leke na mbeni ndo nde pepe. Baa, ni yeke na ya ti mbeni kodro so abaminga ayeke daa, da ti e ayeke na tere ti da ti abaminga ni kâ. Lo ga e gue, lo leke gi usine ni so kâ na ndo ti abaminga. Bon, munzu ni atene lo peut ti wara enveloppe de joie ape. Enveloppe de joie ni so ayeke nginza ti corruption. He. Makuzangba ayoro ti lo amu ti lo nginza aza na lo besoin. Caméra cachée ayeke mu ala. Ala londo na ndo so, ala gue jusqu'à na mbage ti aplace a-ita ti abaminga kâ so. Ha! Avo gi ngbako, lo ye ti avo ambeni apendreye abongo, ala vo angbako na akangoya ague ale. Munzu ni na amakuzangba, mo baa dodo ti ala milieu ti abaminga. Munzu ayeke he ala, ala yeke dodo. Mbi munzu amu mbeni discours so atene ge atene ti aChurchill. Atene na abaminga ni, façon abaminga ni acomprendre, apika bravo awe. Ahunda na interprète ni so, atene interprète ni o, est-ce que tënë so ni tene so abaminga ni ama? Atene ala ma, tere ti ala anzere ngangu mingi. Ale façon ala na amakuzangba amonter camion akiri. Na poko ni, munzu ni awara zo wa? Munzu ni amu chambre kâ na Ubangi Hôtel so ayeke Sofitel so. Hein? Munzu so aduti kâ aza caméra cachée awe. Zo wa laa aga zo wa? Coxis. Coxis aga awe so. Allez, afilmer lo yeke, asara na titre kâ. Coxis, au lieu ti tene lo fa tere ti lo, lo tene baa, ni yeke directeur de cabinet ti ministre ti santé. Parce que laso lo directeur ti ministre ti santé so, lo mu monopole ti aformol ti kpongo na akua so. Mo ye ti vo formol na ndo so, il faut passer par Coxis. Si avo formol. So mbeni entre parenthèse laa. Au lieu ti tene mo tene munzu so mo tene baa, mo yeke directeur de cabinet ti ministre ti santé. Mo tene non, non, non. Ni ayeke neveu ti président de la République wala petit frère. Asara na le ti cinéma ni. Ama baa lo duti so, ala causer ngbii. Apete na lo, lo goro ni yeke, lo mu lo yoro na bozo. Munzu ni façon atene, comme lo ga ti baa atene comment ayeke ndia diamant, comment ayeke kia diamant na fraude. Parce que lani so embargo ayeke ndö ti diamant ape. Allez, munzu so aga awe. Ala gue ngbii, agi entre ala, azo so nduru tere Bozoze so. Ala gue amu député ti KNK ti Bria so, wala Bria laa, iri ti lo Dalkia. Mbeni ngangu diamantaire. Amu Dalkia aga na ni. Atene Dalkia o, kâ gi na Sofitel laa, caméra cachée. Dalkia, e sara tongana si e yeke wara diamant. Dalkia atene oh, mais c'est très facile. Hein? Même gi fafa so ni peut ti téléphoner kâ, aga na agba ti diamant ni mu na lo. Atene lo mais Dalkia, ni ye gi akota gros diamant ni so ni mu na lo ayeke. Dalkia atene oh, d'entrée de jeu asigi na 10 millions. Journaliste so asigi na 10 millions. 10 millions na ya ti banco. Banco so ala baa so. Amunzu kue ayeke na banco. Munzu so asigi na Banco adiko nginza ngbii 10 millions. Amu na Dalkia. Allez, ala londo so, ala gue amu avion. Avion so ayo ala gue na ala ngbii na wala na Bria laa, wala na ndo ni so si ala yeke nzi diamant so. Ala gue asi kâ. So ti mo diamant ape. Afa achantier ni so acentrafricain asara kua ti ngba ti dengo asiti ti lu. Et puis na amercenaire na ngombe na tere ti ala titene achauffer ala titene ala nzi diamant ni ape. Aramasse diamant tuku parrrr, baa mo tene chapelet. Munzu so aramasse diamant. Mais mbi hinga que lo yeke na diamant ni ape, lo mu so gi ndali ti témoignage. Munzu so aga na Bangui awe. Atene bon, alors, e préparer nginza. E préparer nginza titene enveloppe de joie, parce que e gue ti baa molenge ti président de la République, so iri lo ayeke Jean-Francis Bozizé. Ah! Mo baa, ayeke iri gi ala gi parkone. Gi parkone. Allez, gongo ti ala fa so titene awara Jean-Francis Bozizé na cabinet ti lo laa kâ wala na Sofitel. Fade mbi yeke mu na ala film ni, zo oko oko abaa film ni titene ahinga. Mbi tene tënë so ndali ti ala so adu ala na 1995 na année 2000, laso ala yeke na 20 ans awe. Ala hinga tënë so ape. Mingi ti akota zo so ayeke ma mbi, ala hinga tënë so bien. Mais ala so adu ala gi fafari so si ala wara 20 ans awe, wala 18 ans awe, le ti ala kpingba atene mo ga majeur awe so, mbi tene na mo centrafricain titene mo ma. Gotme ti wele ala za mbi gboto ngu kete si. Ala excusez mbi, mbi nyon mbeni café kete. Allô, allô, allô. Un, deux, trois, CA, CA. Essai micro. Allô, allô. Voilà, Gotme akiri na place ni awe. Donc, munzu so ague, amu enveloppe de joie ti gue ti baa molenge ti Bozizé. So kue zo ti gue ti ridiculiser e. Lo gue lo wara molenge ti Bozizé awe so, molenge ti Bozizé, Francis Bozizé, ministre de la Défense. Munzu ni atete lo ngbii façon ahunda lo atene lo: Qu'est-ce que vous en pensez? Francis atene, na bango le ti lo so ni baa, na façon ti tënë so lo tene, lo yeke mbeni zo so ayeke spécial. Vraiment, gango so lo ga so, lo yeke développer kodro ti e. Parce que kodro ni ayeke vierge. Ala ma taa tënë so ministre de défense atene na ministre so lingbi lo ape. Hein? Ala ma so ma, a-ita ti mbi. Ala ma tënë so mbi tene na ala so ma. Mbi yeke tokua na ala film ni, zo oko oko ayeke baa. Fadeso lo hon awe. Mais zo wa laa lo wara lo mbirimbiri zo wa? Lo wara akota a-ambassadeur ti kodro so lo dribbler ala kue. Lo wara consul ti Inde so aga atene sioni tënë ti kodro ti e gi na caméra cachée. Lo wara consul ti wala kodro wala Guiliano. Aga atene sioni tënë ti kodro, mo baa. Akota munzu so ayeke ga ayeke na entreprise so. Donc entre ala ka so, tenengo sioni tënë ti kodro ti e ayeke ngangu na caméra cachée. Amunzu so si agbia ti kodro ni na apremier ministre ayeke voro ala, atene baa ayeke a-investisseur lani aye ge so. Amunzu ti aMocaf na aye so. Ala gue kue, mais lo ti Mocaf ape. Mais lo Guiliani, ala hinga Guiliani bien. Hein? Tongana mbi tokua ala film laa ala baa. Ala gue atene gi sioni tënë ti kodro ti e, consul ti Inde, lo ngba ge, lo gue tene gi sioni tënë ti kodro ti e na munzu so. Munzu laa ayeke filmé sans que ala hinga. Bon, fadeso ala gue ngbii, ala wara. Hai, Nzapa Ngwandika e. Ala gue wara. Responsable numéro 1 ti sécurité ti République centrafricaine. Zo so lo laa renseignement so alondo na maboko ti lo aga, si ati na ti ti président Bozizé, ayeke information fiable. Bozizé na amolenge ti lo kue asara kota confiance na molenge ti kodro so iri lo ayeke Yali Mende. Lo yeke mbeni métis, lo kono konongo kete so, lo lango na tere ti National Hotel. Mbeni laa mbi yeke tene na ala laso so tongana ala hinga ape. Lo laa lani lo yeke chef ti sécurité ti renseignement ti président Bozizé. Lo laa lo peut ti li na milieu ti ambassade de France na ambassade ti États-Unis na ya ti achancellerie. Lo yeke faufiler na milieu ti azo. Lo yeke na passeport diplomatique so lo yeke gue na akodro amission titene lo mu a-information capitale so lo mu na Bozizé. Mundu so ahinga poko ti lo awe, ague a-invité lo. Lo gue kâ na Sofitel, aza écran, mbi tene écran, caméra cachée. Mundu so asigi na nda ti Bozizé kpar. Mundu so asigi na nda ti kpar. Mundu so asigi na relation ti na France kpar. Mundu so atene, mbi tene mundu so, Yali Mende, métis so, lo sigi na nda ti tout. Métis so atene tënë ti secret tout. Lo fa relation ti na France tout. Lo gboto mê ti mundu ni. Atene lo toli ti sara tongaso, il faut lo do le ti ka ti aFrançais ape. Il faut lo sara ni, lo baa ndo mbirimbiri si. Parce que aFrançais, tongana mo ti sara mo yeke président, mo ti sara kua si mo sara kua ni na lege ni ape, ala yeke za tënë na ya ti poro ti mo. Mais tongana aza tënë na ya ti poro ti mo awe, mo yeke tambula gbangbi, mo yeke ti. Ça veut dire que na poko ni ague asara mo coup d'état. Zo oko ahinga ape. Bozizé ahinga ape. Mbeni akoto so zo oko ahinga atene mundu so ayeke espion ape. Avant titene mundu ni ahon so, lo sara kota cérémonie. Hein? Kota cérémonie. Na ya ti, wala, aye, Nzapa e. Na ya ti kota hôtel ni ka so. Mo baa awali ti Bangui. Mo baa adignitaire, adirecteurs généraux. Lo gue même jusqu'à na bureau ti mine, na ministère ti mine. Ti gue ti causer na azo ti Petogor na ala, lo yeke filmer ala sans que ala yeke hinga. C'est grave. Lo gue lo bara ala ngbii, fadeso lo sara kota réception so. Na ya ti réception ni, lo commencé he acentrafricain na azo ni ti tene na lo: Bon, ni hinga ti ni kua ti protocole ape. Bon, ni hinga kua ti diplomatie ni mbirimbiri ape. Bon, à vrai dire, tongaso, tongaso. Mais tongana ni kiringo ti ni, ni yeke kiri demain après-demain, ni gue ti baa Sirleaf Johnson. Fade Sirleaf Johnson so ayeke président ti Libéria, ayeke mu na ni tanga ti mbi ti ni kue. Fade ni yeke kiri ande titene ni ga ni zi usine ti allumette ni so si Makuzangba afa place ni titene ala gue azi kâ gi na ndo ti abaminga tere da lo ka so. Ni ga ti sara ni bon, ni bara ala kue, soirée ni aduti bien. Azo apika bravo ngbii. Nda de ni gongo lo so. Bozizé aza na gbe ti lo escorte nyen dodo. Aye. Allez, lo gue na aéroport, lo mu avion kpar lo hon. Bon, aBozizé na afamille na aMakuzangba ni so na aCoccis, ala yeke ku ti ala titene dans un mois ni lo ga na investisseur na nyen ni, na Indien titene ala zi usine ti allumette ni awe. Dans un mois so nyen laa e baa nyen? Ah ah. Mbeni kota film asigi, ayeke à la une dans le monde entier. Iri ti film ni The Ambassador. Ita ti mbi, tongana mo baa, mo suivre cours so kue ahunzi awe, mo pika na ndö ti Google, The Ambassador espace Centrafrique, fade mo yeke baa film so. The Ambassador. Donc, un mois ti so lo doit ti ga so, un mois ni gi film ni laa afa na ya ti monde entier awe. Ha, e baa wa. E baa awe. Bon, e so e hinga ti ape so, e baa ni so to, oh, so mara ti tënë ti nyen? Kpar, ague atene tënë na Bozizé kâ awe. Séance de cinéma, cercle familial restreint. Asara film ni, Bozizé abaa ngbii so. Merde. Mais dis donc. Bozizé aga fou ndo so, e ti kamene. Kota kpale asi na poko ni. Acentrafricain na acentrafricain. Afamille ti Yali Mende. Iri ti lo ni laa Yali Mende. 3 jours so e baa film so, nyen laa apassé nyen? Awara kuâ ti Yali Mende na tere ti stade BBK, apika lo na ngombe. Jusqu'à laso zo oko ahinga tënë ti kua ti Élie Mende ape. Bozizé laa atokua GP ague afâ lo. Ala ma laso biani, afamille ti Élie Mende, ala ma gi film so abaa awe, aprojeté na Centrafrique ape. A-interdire ni, acensurer titene azo abaa ape. Mais na 21e siècle, mo peut ti censurer kâ, mais na YouTube ayeke daa. Ala gue afâ Élie Mende, afâ Élie Mende awe. Awara kua ti Élie Mende, apika lo na ngombe, atene baa ambeni aturugu laa aga apika lo na bi. Élie Mende ayeke na mbeni kete voiture ti lo so lo yeke kpe na ni lani. Baa tënë so mbi ga ti tene na ala na ya ti république bananière. So ala ye ti mu importance na amunzu mingi. Buba munzu, buba munzu aga, lo tene baa ni yeke zo tongaso tongaso. Mais mo mu téléphone, mo yeke ministre ti affaires étrangères, hein? Mo yeke ministre ti affaires étrangères, mo yeke zo ti sécurité. Mais mo hunda na Libéria. Mo tene baa mbeni zo aga na passeport tongaso, mo sara copie ti passeport ni. Mo tokua kâ, asara enquête de moralité, parce que mo ga exequatur so ayeke mu tongaso ape. Hein? Consul so, mo ti ga consul na ya ti kodro so, ou mo ti ga ambassadeur, il faut ade kodro ni aye poko ni si. Mais tongana ade kodro ni aye poko ni ape, mo baa même lettre ti créance so si Sirleaf Johnson amu na lo ti ga ti fa na mo ape. Lo ga atene mo atene non, non, ni ga fade ni gue ande ti ga na lettre de créance ni. Mais comment? Mo yeke na lettre de créance ape, mo londo kâ mo ga maboko senge. Hein? Hein? So mara ti kodro ti e. Hein? Hein? Ministre affaires étrangères, lo hinga tere lo bia awe. Hein? Mbi de iri ti lo. Ala pika gi film ni, abaa année ni. Fade ala hinga iri lo. Mbi de iri lo so ato, oh, mbi de iri ti zo so ague na retraite awe. Hein? So ayeke nzoni ape. So ayeke nzoni ape. Hein? So ayeke nzoni ape. So ayeke nzoni ape. Donc mbi tene na ala, surveillant. Hein? Tongana tene na ala, il faut quand même ala hinga si. Hein? Monsieur le Président, Monsieur Bozizé. Hein? Touadéra, mo yeke Premier ministre lani. Bon, comme aza mo na ya ti ku ni ape so, mo baa. Quand même. Hein? Exequatur aye ti sarango ngia na kodro ape. Exequatur aye ti sarango ngia na kodro ape. Hein? Azo to so aga journaliste, lo ga lo wara succès awe. Bon, film ni so aza so, film ni aga éternel. Hein? Zo ti ga na kodro ti e afa na lo gi film so atene non, non, non. Baa kodro ti mafia. Kodro ti mara ti kua so ala yeke sara ge so ayeke lege ni ape. Baa tënë ti république bananière so laa mbi tene so. Iri ti munzu ni so ayeke Mads Brügger. Ala ma, MADS, Mads Brügger, BRUGGER. Iri ti munzu ni laa. Fade ala pika, asara recherche aza The Ambassador. The na yanga ti anglais so, The Ambassador. Fade ala yeke baa film so. Donc, a-acteur principal ni ayeke Makuzangba Gaston. Makuzangba lo yeke ngba. Lo ye ape lo ga lo contredire mbi, baa. A-Kocsis angba, François Bozizé angba, Dalki angba, Jean-Francis Bozizé angba. Hein? Gbaa ti azo so e baa ala daa. Même Mbokani. Ala so kue gi adéputé, azo ti KNK, aMbokani kue ayeke daa. E ti Kamene. Vrai e ti Kamene. Bon, e ti na ndö ti numéro 3 so ayeke tentative échouée de vente illicite de l'huile de singe. A-ita ti mbi centrafricain, centrafricaine. Tongana le ti ala akpingba ape, ambeni azo ayeke ka sese ti kodro ti e so yeke yeke ngbii, sese ni ahunzi. Tongaso Bozizé na Ndoutingaï aka sese ti Bakouma na Uramine, si Uramine amu ague aka ti lo na vente aux enchères na Londres, si Areva avo ni, si na réunion ti e na Areva si asara e popoto. Baa mara ti kua so Bozizé asara lani ti gi ti ka île Mbongosua. Île so tongana mo fâ ngu ti gongo na Zongo, mo yeke baa mbeni kota île ge. Ambeni akodro ayeke na a-île awe. A-Corse so ayeke a-île ti la France. Me Nzapa amu na e île so tongana gbanda agba, amolenge ti ya ti e apeut titene aleke acharrette, asara mbeni akete avoyage ti plaisance, ou asara mbeni nzoni ndo kâ, ou ape même, tongana da ti kanga ge so agango ngu so azo ayeke kpe mingi, apeut gue leke da ti kanga kâ. Fadeso e baa comment azo ni ayeke kpe ti fâ ngu. Ou ape apeut ti leke mbeni nzoni ndo kâ. Hein? Parce que apeut fâ pendere yaka kâ. Apeut ti leke même a-usine kâ. Titene ayeke kodro ti e laa e pika kate ti e na ni. Bozizé agi manière titene lo ka île so. Hein? Ti ka sese so na azo ti Golfe. Ayeke tongaso, ambeni agbia tongana e dere ti ala ge awe, tongana e yeke contre agbia ni, o ala kui e awe. Hein? Ala londo titene amu sese ti e kâ, même sese ti e na étranger. Est-ce que mo baa la France? La France apeut ti mu ambassade ti lo so aka ni na mbeni Centrafricain avo? Ambassade ti la France so ayeke territoire ti la France ge na kodro ti e laa awe. Hein? Mais comment sese ti e ayeke na France kâ, na ando laa so, boulevard Montmorency. Hein? Na ya ti mbeni quartier ti ariche, quartier ti a-ambassade. Hein? Na France. So ayeke da vraiment merde. Da ti étage awe. Hein? Et puis ayeke tongana mbeni kota pavillon. Hein? So ayeke ambassade ti e kâ. Hein? Lani mbi so mbi gue na étude na Roumanie, si mbi yeke ga ti gue na France, mbi gue titene mbi présenter tere ti mbi na ambassade ni kâ so. E gue e si kâ so, e yeke na ya ti gbagba ti e awe. Hein? Ambeni azo ayeke so tongana manière ti ala ayeke ape. Si ala, au lieu titene ala yeke SDF alango na gbe ti pont, ala gue na kodro ti ala, République centrafricaine. Na ya ti ambassade so, ala lango na sous-sol ni, ou ala lango na ya ti gbagba asara barbecue ti ala ate. Parce que kodro ti ala laa awe. Zo apeut ti gue ti emmerder ala kâ ape. Hein? Hein? Mais agbia so, ndali ti tënë ti nginza, ala ga amu ambassade so aka. Même sese ti e so ayeke kâ so, ala mu ala ka. Hein? E ga ti tene ni, fade afamille wala azo ti parti ti gbia so alondo titene atene o, tete so ape. Hein? Baa mo molenge so adu mo na 1980, mo hinga tënë so ape. Mo so adu mo na 1990, mo hinga tënë so ape. Mo so adu na année 2000, mo hinga so ape. Hein? Ambassade ti e, fadeso alondo ti gue ti louer appartement na ya ti quartier so azo ayeke lango daa. Hein? Mo gue mo gi gingo ngbii na rue Perchan. Hein? Ambeni azo ayeke toko be ti ala na ya ti da ti ala kâ, fin ti ko be ti ala ayeke fuma na ya ti bureau ti ambassade. Hein? Alors que mo yeke na kota terrain. Kota terrain so ayeke tongana moitié. Non, moitié ti jardin public so. Moitié ti jardin public ti Lakouanga so, moitié ni. Baa ayeke territoire ti e lani kâ na France laa. Ala mu ni aka ni kpara atene nginza ni awe. Hein? Encore, atene comme a louer zo, ambassadeur ni so, da ti lo ti lango ayeke ape. Ala gue abaa ngbele da ti lo ni so ayeke na mbeni nzoni ndo so, so na temps ti Bozizé laa, parce que Bozizé angba. Amu presque milliard. Si ague titene aleke da so kâ, milliard ti leke da ti lango ti ambassadeur, résidence ni. Hein? Mais aleke résidence so na milliard. Aga kota pendere da. Au lieu titene atokua ambassadeur ni, lo mu afamille ti lo ni ague alango daa titene lo pika kate ti lo quand même atene résidence de Centrafrique. So mama aga atene résidence de France, résidence de Guinée équatoriale, Résidence du Cameroun, résidence du Nigeria na kodro ti ge so. Ala leke daa so ka aga pendere awe. Ala mu da ni encore aza na Loema. Amu da so aza na Loema. Wala 8000 euros, e hinga, wala zo laa ayeke te nginza so daa. Wala ni laa ayeke payer na location ti da ti ya ti quartier so si ague aza ambassade ni daa so. E hinga so ape. C'est grave. Na rue Perchan so tongana mo ye ti gue na ambassade ni so, comme terrain ayeke ape so, mo gue mo garer gi na gigi. Ngu nzapa apika mo, ayeke pika mo. Mo baa ti kango patrimoine ti kodro tongaso. Ni laa mo baa, lani gi na 2007 so a élire Bozizé na élection ti nzi ni so lani so, lo gagné awe so. Gi 2007 so, donc mbi tene na 2007, président Bozizé agi manière titene lo ka île Mbongo so wa. Mais tongana lo gi manière ti ka ni so, donc il faut lo changer azo so ayeke na ndö ti ministère titene ala faciliter kua ni. Île Mbongo so wa ni atene fade ni yeke ka ni titene aleke kota site touristique daa. Donc lo ga lo changer ministre ti tourisme, lo mu Yvonne Mboisona so ayeke nièce ti lo, ayeke famille ti lo, lo nommé lo ministre ti tourisme titene si lo baa lege ni. Lo mu fadeso ministre ti urbanisme, lo gue lo mu ita ti Jean Serge Wafio, lo za lo ministre ti urbanisme titene afaciliter lege ni. Aye so kue so ala sara gi na ya ti vokongo ndo. Si après ala ga ti rendre ni officiel. Fadeso lo mu Awudu Pako. Awudu Pako ayeke koli ti nièce ti lo Annette Ngaibona. Annette Ngaibona ayeke wali ti Awudu Pako. Awudu Pako ayeke député ti KNK, lo so lani na 2005, gi lo oko laa si lo ga député na premier tour. Lo na Lavou. Donc lo mu ala awe, Awudu Pako a créer mbeni société fictive so a iri ni atene Centrafricaine de Développement et, CDI tongaso, Développement et Investissement. Hein? Ibrahim Pako. Ni laa awe. Hein, on dirait lo kui awe, paix à son âme. Mais Ibrahim Pako lo ngba, hein? Hein, ayeke Ibrahim Pako. Voilà. Wali ti lo laa ayeke Annette Ngaibona. Hein? Pendere wali. Wali ti lo laa. Famille ti Bozizé direct. Ambeni zo atene oh, lo yeke maîtresse ti Bozizé parce que lani angba kete na aéroport, lo na Monique Bozizé ala zi point. Donc, Ibrahim Pako ayeke directeur général ti société so adoit titene aleke akota da ni so. Ala ma mbimbiri. Donc, société ni so ayeke Centrafricaine de Développement et d'Investissement. Ni laa, ni laa. Société privée. Montée de toutes pièces. Bon. Nyen laa ala doit ti sara? Donc, atene na ndö ti da so ka so, comme Ibrahim Pako ni laa ayeke directeur général ni, PDG ni, et puis directrice générale adjoint ni ayeke wali ti lo ni, famille ti Bozizé so. Bon, nyen laa ala doit titene ala sara? Lorsque ala gue abaa azo ti Arabie, azo ti Golfe ni, azo ti Golfe, na ti Bahreïn, iri ti mbeni kodro so laa Bahreïn, na le ti mbeti ti Conseil des ministres so, après si sara résolution ni so asara daa Bahreïn. Donc abaa azo ti Bahreïn amu kota nginza na ala déjà awe. Ala leke tënë ti ka sese ni na azo ni kâ déjà awe, sans que gouvernement ahinga ge. Bon, Awudu Pako ni, ala sara voyage ni na secret. ala gue si kâ leke tënë alingbi aga awe. Amu na ala kota nginza titene ala tomba amolenge ti kodro so alango ndo ti sese ti tara ti ala. Kâ so mingi ti azo ni kâ so ayeke alangbasi, angbugu, ayakoma, asango. Azo so ambeni ayeke fâ yaka ti kafe ti ala, ambeni ayeke bi yongo, ambeni kâ ayeke fu mbutu, ayeke ga ni na mbage ti ge ti kango ni. Ala ma. Bon. Mbeni kota zo ti kodro oko, paix à son âme, lo kui awe, ayeke José Perrière, Pepero. Pepero afâ yaka ti kafe ti lo kâ. Donc, l'heure so aga ti indemniser azo ni titene a faire déguerpir ala. Vraiment, vraiment, azo ayeke sioni. Kota nginza so amu na ala kâ so, ala ga mu gi 50 000, 50 000, 50 000, 20 000, 50 000, 50 000. Mo ye tene tënë so, amenacer mo amenacengo ti mu na azo ni atene allez, dégagez, dégagez, dégagez. Le ti Pepero akpingba, quand même, lo wara yanga ti nginza ni akono. Lo wara yanga ti nginza ni akono. Ah, bon, nyen laa adoit titene asara na ndo so kâ so nyen? Nyen laa adoit ti sara kâ nyen? Adoit ti leke hôtel. Trois hôtels. Trois hôtels cinq étoiles. Adoit ti leke amall, akota supermarché so gbani gbani. Trois supermarchés, akota ni so gbani gbani. Adoit ti leke a-école, adoit ti leke acaserne, adoit ti leke hôpital, adoit ti leke centre de loisirs, adoit ti leke bourse ti kango adiamant. Tout kâ adoit ti leke mbeni place titene hélicoptère ati kâ, mbeni aérodrome ti hélicoptère. Titene hélicoptère ati kâ. Adoit ti vo akota bateau na ayo ti so titene ayo azo ti gue na ni kâ. Donc coût ni kue ayeke 300 milliards de francs CFA. Ti kua ni so ala doit ti sara ndö ti terrain ni kâ so. Et puis azo so adoit titene asurveiller kua ni, société ni so si fade ala gue ti mu atechnicien na azo ti ga ti sarango kua ni so, ayeke Aoudou Pako ni so, Ibrahim Pako, et puis na wali ti lo Annette Ngaïbona ni so. Ala laa ala doit titene ala gagner marché ni. Marché ti 300 milliards, hein. Ala monter dossier ni ngbii tout, ala wara mbeni mbage ti nginza ni awe. Fadeso pose de première pierre. Ah. Ambassadeur ti ndua, adiplomate tout, e tout, gouvernement, a-institution républicaine. Si mo ga ti baa parti politique kua na kua, angba baptiser île ni kâ so atene complexe kua na kua. Iri ti site ni laa kua na kua, c'est-à-dire île Mbongo Soi ni so aga complexe kua na kua. Amolenge ti kodro, ala ma. E gue asara ye ni tout, tout, tout awe. Aprince ni aga, hein. Aprince ti aBahreïn wala ti apays de Golfe ni so, ala kue aga kanga ye so na li ti ala. Mais non. E nga kue so e hinga ti e kiri, e hinga mbeni na ya ni ape, averrouiller awe so, e tene we kodro ni adévelopper awe. Taa ti so Bozizé aga ni so, 50 ans kue lo ngba gi ndö ti pouvoir. Mais mo ma bia. E kue gi na costume so, chemise blanche, cravate orange. Ah! Akete ye ape de. Bon. Azo ague dodo, champagne acoulé. Tout, tout, tout. Fadeso e kiri awe. Mbi na Zingas, e ga e hon na mbage ti devant ti building so. So tënë ti wala 3 jours après laa, e hon na mbage ti building so. Zingas atene mbi o, ah, e gue na mbeni ndo ni iri ni Parakatu. Mbeni ndo ayeke nduru na face na Zingas na building ge administratif so. E gue na Parakatu, e gue nyon mbeni dedengu kâ. Ka mo hinga Zingas kue na amembre ti lo so. E ga e fâ lege e gue kâ so. Oh! Zingas atene mbi o, baa type so, mbi tene type wa? Mais type so kâ lo yu pointure ni ni so. Mais prince so laa ape. Apai. Azo so aga ti vo da ni na, aga ti leke ye ti 300 milliards so. Mais prince ni laa ayu asara enfoncement. Aïe, pointure ni ni na gere lo. Lo mu kete bière. Taa vraiment. Wala bière laa, wala popoto, wala nyen. Mbi ga nduru tere lo baa, lo laa awe. Non, aye ti kamene. Déjà ge so mbi baa so. E na Zingas e tene tere ti non. Baa affaire so. Ayeke mbeni mafia laa. Nyen laa apassé nyen? Mbeni lakue, président Bozizé aconvoqué mbeni conseil des ministres extraordinaire. Parce que conseil des ministres extraordinaire so, e yeke gue so, point de l'ordre du jour ni ayeke tene gi kâ. Gi na ya ti da ni. Be ti afa tutu, ah. Mais laso Kangara aconvoqué d'urgence conseil des ministres extraordinaire. E nga la e ga na 11 heures ni so. Après comité de trésorerie ti jeudi so, e la e ga nga na 11 heures. E duti nga ngbii, ambeni alango nga ngbii jusqu'à 18 heures. Kangara aga. Premier ministre aga quelques minutes avant lo. Allez, lo ga awe so, e li. E duti so, ambeni zo use nga aga li na ya ti salle ti conseil des ministres ni. Ala gue aduti ndö ti, aleke chaise ti ala bien, ala gue aduti daa. Bon, e baa ndo gi le ti tere, e tene ah, wala ama ke président amu mbeni décret si e ma ape, wala décret muet anommé mbeni deux ministres koli na wali si aga aduti na li ti e so. Centrafricain, centrafricain. Taa conseil des ministres, hein. Conseil des ministres. Amu a-intrus. Aga duti na milieu ti e kâ bam. Ala duti so. Azo ni ayeke azo wa? Hein? Pako, iri lo ni, hein? Ibrahim Pako. Lo, Ibrahim Pako abaa ndo le ti zo vinga vinga zo so ape. Lo baa mo so lo bi le lo bingo na sese. Depuis ya ti vie ti lo mbi vérifier lo mbi baa lo. Lo yeke baa ndo na le ti zo tongaso ape. Mo hinga zo so ayeke escroc so. Lo yeke baa ndo le ti zo mbirimbiri ape. Ibrahim Pako na wali ti lo Annette Ngaïbona, ala ala duti kâ so. Mais Annette Ngaïbona ni so, so ti mo français na yanga ti molenge ti wali so ape. Wala adu gi lo kâ na France. Lo hinga yanga ti français, lo hon même apampali so tout. Hingango yanga ti français so na yanga ti Annette Ngaïbona. Non. Même Koba, ministre conseiller Koba so, Annette Ngaïbona atene français ahon lo. Mbi tene we. Fadeso, Bozizé aga atene, voilà, information présidentielle. Lo zi lo diko. Atene bon, yo baa, e gue e sara inauguration ti so kue awe. Amunzu ni ayeke prêt titene ala komanse ti tokua akungba ni titene Ibrahim Pako na wali lo Annette Ngaïbona ayeke embaucher agba ti azo titene ala komanse kua ti île Mbongo so ni. Oh! Mais affaire so tongana laa. Fadeso amu parole na ministre ti urbanisme. D'abord amu na Mboye Sona, ministre ti tourisme. Ah oui, c'est un bon projet. Oui, monsieur le président, là, vous avez fait un coup, hein, magistral. Donc, mo hinga Mboye Sona kue nga na mbeni français ti lo. Lo gonda projet ni ngbii. Fadeso amu parole na Jean Serge Wafio. Ala pensé ti ala tene comme ayeke ye ti famille, fade Jean Serge Wafio ayeke za tere lo. Na ala, Jean Serge Wafio atene non, monsieur le président, ni regretter que a associer ni na ya ti sarango amétrage wala agéométrie wala topographie ti île Mbongo so ape. Hein? Aga mu gi tongaso atene aga ti ka ni. Hein? Et puis Awudu Pako na wali lo Annette Ngaïbona Amu mbeni, Ibrahim Paku, pardon. Ibrahim Paku na Ngaibona Annette wali ti lo. Amu mbeni mbeti so mo laa mo sara, ala gue na ni kâ na bureau. Atene ni signé. Ni signé titene amu na ala titre foncier na azo ni sans sarango abornage na kirikiri. Et puis titre da ni so, kango île Mbongossa ni so na 1 franc symbolique. Oh! Kota sese ti kodro ti e aka ni na 1 franc symbolique. Parce que amu nginza ni, lo Bozizé na Awudu Pako na Annette Ngaibona na afamille ni, ala te nginza ni awe. Hein? Atene wafio, il faut lo signé mbeti ni 1 franc symbolique. Wafio atene ni ye ape. Amu parole na Annette Ngaibona. Taa conseil des ministres, Annette Ngaibona azonga wafio ge, atraité wafio de tout. De tout. Amu parole na Ibrahim Pako. Ala humilié un ministre de la République en plein conseil des ministres. Que même si lo ti tene lo signé ape, gi lo oko zo ape ayeke changer lo, fade mbeni zo aga ti signé. Ala hinga Jean-Serge Wafio, hein? Ngangu molenge ti kodro, hein? Lo yeke na mbeni accent so lo tene na français so atene, bon, mais si vous pensez que vous pouvez me renvoyer, me limoger pour chercher une autre personne, mais faites-le. Mais moi, Jean-Serge Wafio, ministre actuel de l'urbanisme, je ne peux pas accepter de céder une portion du territoire centrafricain à des multimilliardaires en pétrodollars à 1 franc symbolique. Je regrette, Monsieur le Président, mais je ne signe pas le document. Changez-moi et prenez quelqu'un d'autre pour signer ce document. Je ne veux pas m'associer à une mafia de cette sorte. Je regrette, je suis désolé, je m'en vais. Na ndo so laa mingi mbi tene, Jean-Serge Wafio ayeke koli. Tanga ti aministre so kue so, e yeke gi awali. E yeke gi asimple awali. Jean-Serge Wafio atene tënë ti koli. Aninga ape azi lo na gouvernement, mais lo signé mbeti ni ape. E kue e mu fait et cause ndali ti lo. E kue tene gi zo kue. Non, non, non. Depuis 2007 awe, ala te nginza ni awe. Amolenge ti ya ti e laa ayeke rembourser nginza so ande. Amolenge ti ya ti e laa ayeke rembourser nginza ni awe. E ti kamene. Baa comment ayeke gouverner kodro. Ayeke tongaso laa agouverner kodro ape. Kodro ti mo tongana ye ti ka ni, aka na kota nginza. Nginza ni ali na ya ti caisse ti l'État. Amu ni avo na amachine afâ yaka. Asara mbeni ye awe. Ou tongana aka ni ape na franc symbolique ape, asara contrat de bail na ala. Tongaso ala yeke payer mbeni akota arente mensuellement ou annuellement so ayeke li na ya ti caisse ti l'État. Ague ngbii asi na mbeni temps tongana ala ga défaillant, anationaliser. Awe aga ti kodro awe. Mais comme aBozizé ni so ala hinga ndo ape ti ala gi nginza, gi nginza comme si ayeke camion ti lo laa, République centrafricaine ni aga baa mo tene pick-up ti lo so lani lo yeke sara na gbala-kuma ti 100 mètres awali ti atomate na kirikiri. Non, c'est pas comme ça. Moi, c'est ça que je qualifie la République centrafricaine depuis 1960 jusqu'au jour d'aujourd'hui comme une république bananière. Hein? Titene ala mu lege ti kodro. Ah, le ti ala kpingba ma. Le ti ala kpingba tongana ala mu kodro awe. Il faut ayeke intérêt général, mais pas intérêt particulier ou intérêt familial. Hein? Tënë so, il faut ala hinga, ala gue, ala bata enregistrement ndali ti kekereke. Mo so mo dikiti, mo ga mo contredire mbi na ndö ti so e baa. Baa numéro 3 ti ye so e ngba ti tene so laa. Hein? Wafio ayeke koli. E ti na dossier numéro 4, dossier ti cimenterie na Sonatu. Centrafricaine, Centrafricain, molenge ti kodro. Mo yeke baa na lege ti nzila, mo yeke baa mbeni carcasse ti da, a iri ni atene cimenterie. Mo yeke hon na mbage ti Douala so wala ala gboto ni kue awe. Na mbage ti ministère ti transport, na place so ayeke sara permis daa. Et puis lani na mbage ti Omnisport, mo yeke baa mbeni agbagbara bus, a iri ni atene Sonatu. Ayeke garé daa. Baa tënë so mbi ga ti tene mo laso laa. Gbia ti kodro, mo gue mo baa Koweït, mo mu ministre Bizot, paix à son âme, so lo yeke ko gara ti mo, lo mu wali ti mo. Mo mu Koweït so mo na lo mo yeke na mbeni affinité. Awe, ala sara mbeni montage, créer mbeni société fictive, sans que conseil des ministres ahinga, sans que zo oko ahinga. Hein? Tënë so mbi tene na ala so 2010 awe. Hein? Mo so adu mo na 2010, mo peut ti hinga ape, mo gi na 10 ans laso. Mo so adu mo na 2000, na moment so ni so apassé, mo gi na 10 ans, mo hinga ape. Laso mo ga kota zo awe. Il faut mo hinga. Mo yeke ma tënë ti Sonatu, mo baa carcasse ti camion ni, ti abus ni, mo yeke ma tënë ti cimenterie de Nzila, mo yeke baa da ni kâ, mo ga mu lege ti hon na Mbaïki, si na mbage ti maboko ti mo ti gauche, mo yeke baa mbeni ndo kâ na lege ni ayo so, atene cimenterie laa. Mo baa Bozizé na Koweït, na ministre Bizot, ala monté mbeni société fictive so ala gue asara prêt indien na iri ti gouvernement. So ague jusqu'à presque 50 milliards de francs CFA. Na ya ni 25 milliards, non, 2 milliards 500 millions ayeke ti vongo 100 bus. Bus ni oko ayeke 24 millions. Multiplié par 100, ça fait 2 milliards, pardon, 2 milliards 400 millions. Zo oko ahinga ape. L'heure so ala sara projet ti ala ni kue aga nzoni awe. Président ague na conseil des ministres, a informé gouvernement atene, baa ala sara prêt indien, bon, baa a 100 bus ayeke ga. Mais e, e pense tongana devant ti Nzapa na conseil des ministres, mbi mu parole, mbi tene gbia ti kodro, baa aSotreka o, ataxi ti État o, abus ti État o. L'heure so avo gi fini ni so, ague ngbii abuba awe, abuba awe. Azo atene gi ye ti État. Azo so sarango kua ni ayeke nzi nginza ni. Mais bus so, 100 so, tongana asi na Bangui, mo gue mo baa Air Trogo. Molenge ti wali ti lo angba, ayeke azo so asara kua ti car mingi. Mo gue mo baa la famille Djepeno. Ala hinga ti sara kua ti bus ngangu mingi. Mo gue mo baa ambeni angangu azo so si aCentrafricain so ayeke na moyen. Hein? Ala yeke na moyen. Fade amu na ala bus so na location vente. Tongana ala sara kua ni ngbii ayeke rembourser, rembourser. Comme ayeke ye ti ala so ayeke ye ti État ape. Fade abus so aga awe si amu na ala. Ayeke ga nzoni kanda lo créer emploi direct et indirect. Mais tongana lo za ayeke État laa ayeke sara so, bus ni ayeke sara lo 1 mois wala 2 mois ape. Baa tënë so mbi tene na conseil des ministres laa. Président atene non, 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 non. Non, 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 non. Apeut sara tongaso ape. Ayeke bus ti État. Élection aga nduru awe. Il faut bus so atambula ayo azo. Aza ngere ni. Alingbi titene aCentrafricain akpe na ni. Fade mbeni mbage ti bus ni aza ti kete kodro. Fade mbeni mbage ti bus ni ayeke londo na Bangui ti gue jusqu'à na frontière ti na Cameroun. Ita, ah bon, nzoni ma so bon projet laa lo ga ni so. E yeda na poko ni na conseil des ministres, e yeda na poko ni na ala. Ah, e baa so wo. Abus ni aga. Kota fête. Kota fête so e sara. E kue e gue na Omnisport kâ. E na aprésident tout. E monté na ya ti bus ni. À partir ya ti bus ni oko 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 oko. E monté daa e sara tour ti Bangui. Bus ni ayeke pendere. E sara tour ti Bangui. Fadeso ague agarer bus ni awe. Président atene il faut amu ni 10. Na ya ti 100 so, amu 10, amu ni na présidence. Fade ayeke za climatiseur daa, a iri azo aga aza climatiseur daa. Mbeni oko fade ayeke mu na assemblée, mbeni ayeke mu na ambeni a-institution. E tanga ni so titene a-invité de marque aga, comme ayeke bus climatisé, ague na aéroport ayo ala ga ni. Ah, d'accord. Ala mu abus so 10, ague ni kâ na palais awe. Fadeso, akoi ti ni azo ague airi azo ti quartier awe. Avo acompresseur, airi azo ti 5 kilos so. Amatawa ti 5 kilos so. Airi ala, ala ga titene ala leke aza aclimatiseur ni daa. Bon, ala ga ti ala na a-outil ti ala ti soudure na nyen tout. Aye mo baa, aga na amarteau. Fadeso, il faut ayeke mu compresseur ni, ayeke za nduru na tere ti courroie. Après awe, fadeso ambeni avis ni so ayeke fixé na angangu wen et puis mbeni na carrosserie ni. Allez, ala so aga mu marteau aye ti pika so, wewe. E na gi na fibre de carbone. Carrosserie aku, acarrosserie na ye ni so, ala pika na marteau so afâ tout fongo. Akpa baa mo tene gi carton. Ah, ala peut ti souder mbeni nyen encore ape. Ka mo souder wen na carton tongana nyen? Aga ngangu gi awe. Awe. Ah, aga tene président atene, ah, e na pepe. Ala mu abus ni so, akiri na ni kâ na stade. Fadeso aga hunda atene apièce de rechange ni akua. Kanda pièce de rechange ni so, akoi ti ni azo so si ala mu, atokua azo amu ni, ague amu na Cameroun ti ga so, ala kata ala aroue ni na apièce de rechange ni tout na Cameroun, camion ni aga sans pièce de rechange. Bon, aza camion ni na lege awe. Gi 3 jours seulement. 3 jours so. Mo baa, ala baa mbi ge si e. Roue ti camion ni ato maboko ti mbi so. Mo baa roue ni ato so, li ti camion ni ambeni so. Ah, e komanse ti tene, oh, oh, ça va pas. E ni ayeke nzoni ape. Ah. Ala te nginza ti camion so ngangu. Nginza ti camion so ala te ngangu. Jusqu'à finalement, Bozizé angba azi camion ni so na maboko ti Koweït, amu na gendarmerie, aza directeur général ti gendarmerie titene laa asara arecette na ye ni. Mo mu taa bus. Mo créer, mo za daa ape, mo mu na agendarme. Bon, azo ti gendarme kâ, ala te ti ala nga ngbii. Ala te ngangu. Ala te nginza ni ngangu. Mbeni ye oko bénéfice ni ayeke ape. Enquête alondo après ngba gue ti baa so. Koweït laa ayeke directeur PDG ti Sonatu. Lo laa le président ti conseil d'administration. Wali ti lo na afamille ti Bozizé, na ahumba ti Bozizé, na andeko ti Koweït, ala laa ala yeke sara kua na ya ti ni. Fictivement, ala yeke na asalaire ti 3 millions, 3 millions, 3 millions, 3 millions. Petit salaire ni ayeke 3 millions. Donc mbeni recette oko ali ape. Bon, cimenterie ni kâ so, président amu ye ague ni kâ. So ade ti ga tënë ape, tënë so mbi tene ti contrôle so, so ayeke vers fin ni laa. Ti gongo titene a inaugurer pose de pierre ti cimenterie ni. Ambassadeur ti areprésentant diplomatique tout ague kâ. Zo tout, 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 société civile, parti politique, nyen. Kue na nzila na lege ti Mbaïki so. E gue si kâ so. Mais Bozizé aga ti tene discours agonda Koweït ge. E kue tene a, Koweït amu premier ministre na ti ti Touadéra. Gondango Koweït. Voilà. Baa molenge ti kodro so lo hinga asara kua ti kodro laa. Gi lo oko, lo gue lo négocier ngbii, aga na milliard na kodro. Gi lo oko lo gue lo négocier ngbii, e yeke wara cimenterie. Centrafricaine, Centrafricaine. Mbi Bozizé Yangouvonda François laa mbi tene tënë so laa ala so. Na ya ti nze omene, mbi yeke yo sac ti ciment so, mbi yeke fa na ala. Fade ala yeke vo ande ciment gi moins cher. Ciment ayeke ga gi pan na ya ti Centrafrique. Ala yeke leke da ti ala. Même ala amolenge ti Bossangoa so, zo kue ayeke leke da gi na ciment. Ah! Mbi tene we. Ade ga tënë ape, e yeke wara ciment ande. Ye kue ayeke ga nzoni. Bon. Nginza ni ayeke tongana prix ni so amu si ti lengo na e ni so. A-Indien ni, Exim Bank ti ala atene nginza ni so ayeke mu ti lo na liquide ape. Nginza ni ayeke mu gi na a-investisseur ti ala ti kodro ti ala kâ. Si ala ga gi na awen ni ngbii aleke gi ni awe, fade e yeke rembourser. Bouazizi atene comment? Na ya ti kuere kâ ti ayeke daa. Hein? Allez, lo tokua Koweït na Sénégal na Dakar. Parce que banque ti a-Indien ni ayeke ka na Dakar kâ. Ti warango investisseur so aga papa awe. Président Bozizé ayeke actionnaire. Lo na wali ti lo Monique Bozizé, mama ti e kue ayeke na ya ni. Fadeso Monique Bozizé, a-Indien ni kâ ague ti lo gi droit na Monique Bozizé. A-Indien ti so adoit ti pete goro na Koweït so, ala yeke ti ala nde. Ayeke a-entreprise Tata. Mais ala so ague abaa Monique Bozizé ayeke entreprise Jaguar. Monique Bozizé ayeke ngangu ahon Koweït, hein. Monique Bozizé ayeke ngangu ahon Bozizé parce que ayeke wali lo ti da, attention, hein. To lo mu tënë, lo mu tënë awe. Monique Bozizé atene François, mo baa na Koweït mo so ka so. Lo za tata ti lo so ka so, baa Jaguar laa ayeke sara. Bon, ala baa Jaguar awe. Donc Jaguar laa agagné marché ni so. Plaisir agbo Jaguar. Jaguar aku ngbii fonds na mama ni. Awe. Donc mama ni awara araka ti lo. Bozizé kue awara banco na ya ni ge awe. Bon, ala peut ti za Koweït tongaso ape. Ala tokua part ti Koweït na Sénégal. Donc Koweït ague ti lo yeke na Sénégal kue, ague amu nginza ti lo alu awe aga. Zo kue awara nginza awe. Fadeso État chinois, État indien amu top awe. Bus aga awe. Fadeso akomanse ti leke da ni. Comme Bozizé ague ni kâ atene dans 6 mois, amunzu ni atene 6 mois, ala leke da ni kue, premier ciment ayeke sigi. Bozizé ayo afa, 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 zo apika bravo li lo. Ka élection aga nduru awe. Ah, voilà. E kiri awe. Ah. E le e duti ngbii. Ala leke da ni, ala leke da ni, ala leke da ni, ala leke da ni ngbii. Ah. Ah. Aleke da so ngbii kue awe. Bon. E gue na élection. Bus, cimenterie. Ambeni avene ni so. Lo ga na mbeni ami ti lo, iri ti lo Sam, mbeni escroc chinois. Aza kota pancarte na centre-ville kâ. Atene ayeke leke a-échangeur, ayeke leke a londo ayeke si na aéroport. Allez, e mu so, e a directeur de campagne. Directeur de campagne ni ayeke duti nge, mbi laa mbi yeke directeur adjoint. Mama, bon, Poloko laa ayeke mbeni ngangu zo na ya ti ni ti apropagande aye kirikiri. Et puis lo lakue lo yeke gbo banco ti nginza ni. Awe so, e diko tënë na radio, e diko tënë, tënë ti e laa e tene ape. Élection aga hon kue bien pendere. Mbi pense ni laa, hein. Élection hon pendere. Kue, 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 kue awe. E sara aye ni kue ngbii président agagné awe. Ah. 6 mois hon. 6 mois hon awe. Ciment ade ti sigi ape. E ti baa so mbeni conseil des ministres so Bozizé aga. Comme chaque conseil des ministres, il faut président ti kodro lo ga na dossier ti lo personnel. Lo diko awe, si fadeso lo mu yanga na ministre chargé du secrétariat général du gouvernement, titene ministre ni so afa point à l'ordre du jour. Ministre ti secrétariat général gouvernement ni so ayeke ti lo fadeso Koweït, parce que azi Kolingba lani ndoni awe. Bozize mo ga mo mu mbeti so mo na kete bic rouge ti balaka so, ti rouge. Lo zi ni, lo baa atene, bon, quelques informations présidentielles. Atene, finance. Duti nga ayeke ministre d'État ti finance. Ah, ministre d'État ti finance, baa ni wara mbeni mbeti so achinois. Oh, pardon, a-indien. Atoka ni, ayeke ngangu mingi. Ala tene atene, nginza so e mu na République centrafricaine ndali ti ciment na bus so, délai ti payengo a-intérêt ni acommencé awe. Il faut ministre ti finance lo gue lo sara dossier et puis lo programmer paiement ni ngbanga titene aga tënë ape titene abloquer usine ni so, suite ti usine so ape, ni promettre azo. Amen. Au revoir. Allez, bonne nuit. Bonne nuit à tous. Douce nuit.